On n'est jamais à l'abri de voir la pluie s'arrêter. Pendant de lourdes secousses de vent écrasées sous l'eau, mon esprit construit une cabane. Il y fera frais et sec, et on n'y entendra rien. De passage, deux larges cavaliers blancs en cape de pluie incolore, des vêtements très bien coupés qu'on porterait même au printemps, passent par ma cassine et me demandent avec des gestes calmes, délicats, comme si leurs mains continuaient à pousser sous un lointain soleil, un moment d'abri, le temps que s'arrête la pluie. Je suis très touché, et peine peut-être à le dire avec de mêmes mouvements gracieux. Les deux figures se saisissent du langage de ma maladresse et l'interprètent justement. C'est un beau moment que, je crois, nous vivons alors. Je me fais comprendre. Cette cabane n'est pas pour me protéger de la pluie, elle est pour vivre parmi elle. Vous seriez déçus, sans doute, de le découvrir trop tard. Monseigneur, les poumons s'étaient réactivés derrière les lèvres des cavaliers, légèrement. Leurs mots ne tranchaient pas les courants qui, sans essayer, risquaient de nous déraciner. On les entendait de l'intérieur, couvés par le froid. Leur politesse échographiée par mon humide inquiétude. Monseigneur, il est beau de nous prévenir. Nous cherchons, le temps que la pluie passe, à redresser nos épaules écrasées par le torrent. Nos robes tiennent un meilleur cap que nous ne le pouvons, et une fois la pluie faite, vous garderez votre tertre. Mais puisque je leur avais dit qu'ils se trompaient, précisément, cette tente disparaîtra avec l'averse qui l'a fait naître. Il n'y a de place ici que pour y demeurer et faire croître cette espérance. Vous souhaitez vous cacher de l'orage dans ces quartiers les plus peuplés. La deuxième capuche, bibliquement, modula le flot en parlant adroitement. Seigneur, je crois, puisque vous le dites, qu'il n'y a plus que vous par cette tranchée où nous passons, qu'il n'y a plus que chez vous où le souci est vivant de garder ses pensées par le sec. Ainsi vont les lois naturelles. En petit nombre, les préoccupations se regroupent en de plus gros objets, plus grossiers, je m'en excuse, mais plus manipulables. Aujourd'hui, vous vous tenez sous un abri que nous admettons convoiter. Et c'est un pari que je fais, que le ciel n'y voit rien d'autre. Laissez-nous vous accompagner. Il n'y a de bonnes promesses sans compromis. J'entendais cette dernière phrase avec de la lumière. Follement inquiet d'avoir si bien entendu, je dépassai les yeux de ma toile. Des rayons d'or prenaient le temps de s'épanouir à travers de lentes et minuscules gouttes de crachin presque immobiles. La lueur se diffusait comme le tocsin d'une malédiction qui prépare à l'éternité. J'étouffais dans l'air dense où le vaste réseau de gouttes éclairées créait un deuxième océan immodérément dilué, séparé entre chaque molécule par une foule de miracles fous. Avec vos paroles, vous avez dompté le déluge. Le soleil bientôt brûlera la toison qui m'offrait au ciel. Bientôt vous reprendrez la route. Eût-il fallu que je ne sois plus pour qu'avec vous brille la pluie. Toujours, et toujours, que sur la berme où l'on repose un cœur attire l'onde au sol. Dans le silence, on sent de rares coups de sabot se couper la parole. Bientôt, plus rien ne vibre sur le sol.